Masora WhatsApp group na tola taraba awana nanglabasingda mateng pangbagi makha chatharakpa oina hokhiba day 13 da more chatpa lambi gi lokchauda thokhiba accident da Leikhidraba Rosni gi mapuroiba Umar amadi macherina Ali hojik aruba phivam da Rajmedi City da layeng chathariba asida mateng oinana ba haiduna group asigi members singna contribution tawrakpa senfam lupa lising nifu ngasi imung manungi mioi singda sinakre Group asina chatharakpa matamgi awa ana taraba maihau langpok amadi khudong chadraba mioi singda mateng pangbagi thabak leptana tawkhigani hairaduna anaba si yamna aruba phivamda laibana alayengbada achauba senfamgi awatpa amadi igi awatpa hojiksu lairi maram aduna kanagumana mateng pangbiningba lairagadi pangbirakpa yagani haina Masora WhatsApp group ki admin KS Jawramana khanghalari akhoi yamba Roshanali mahaki Machanupi Leikhidraba Amadi Loina Mahaki Mamak Nupa Amadi Mahaki Machanupi Amaso Hojik seriously injured Oiraga Animak Amana spinal cord Amana backbone da Solaga hospitalized Raga Hoji Rajmedi City the lady. Akwegi site Angamba Mating Karatang Pangjanamiki Damakta Miam Degi Aquina Angamba Mating Karat Tang Tarahum Doisi incident Toukhre Matunda hide about Tang Trahum Degim Dangaram Degi. Akwai Damak Akwai group ki members sing Angamba contribution Bibidak Nama Hizabagi Matungina Akwai Lupali sing Nifugi contribution Akwai members in the Fangare The Makataba, a quickie igi matang, pang bigger Kalegos, a quickie member sing ready, Amadi Angamating, a hemba carically, Lady High, but some mating at the Maktozi Hana, Yamagin from the Laxabani, sit and attend a quickly signs na, Caricarium, but Awana problem, truck Matang, Matung, Mating Pazi. Awa, but Tarabasing the Mating Togena Masora group Amana, Suma group Ama Partima, Partile Velam Shemaga, Musalman Bahagi, the Makan Mating Togena, Kaliba, Makoichin Chat Latalana, Sana Punchi Shana Tambiraga, Makogi, Awaba. Ade makogi karigumba dunia jamin namsung asmandi lakada bala musibat Allah taala makogi maaf to bibo suno makogi imung nung de lakada ba angang masa masusing Leiriba pun Allah taala na larik la suta mada mahi masing tamada dingi mahi masing tamada mapung phana phan tambang ambega Allah na makogi bo loksing gyan pina bibo suno siga loina kanagumba musalman bahaya magi damakta lambi takpira lambi khangda lambi takpira ba karigumba awa ba tarbam tamda awa ba tiang panga ba Makoicing adu Allah taala na sahi tarai taka phamage bage matim gun sawa pibigani habya adumuk Allah taala phangan bibochno na koi puno po Allah taala na wata badaba hengana thoigana pigani haiba manungda Allah na ohen boisno Allah na matung da suna koi puno po Allah na koi group asi Allah na thaujan birga mapangal no singyan pibirage henna matik magun wangba group ma ohen biba oisno haina igi mai kai dege Allah da haijari Allah na ohen bibosoisno